Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. August ni 18, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Kanpetlet khuapi bom an thlak. Nyaung U peng do awknak ah ralhrang 20 an thi. Kawkri peng do awknak ah ralhrang lam ihsin Major pakhat le ralbawi pali telin 40 lenglo an thi. Ralhrang pasarih an thi. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen 22 an thi. KIA in camp pahnih an la timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Ralhrang in Kanpetlet khuapi bom an thlak. Chin ramkulh Kanpetlet khuapi sungah mani August ni 17 zinglam nazi 6 hrawngah ralkap kawngsil in vanzam in bom an thlak tiah khuami pawl in an sim. Ralkap kawngsil in raldonak vanzam jet fighter hmangin hmun hnih ah bom vei hnih an thlak ih mithi cu an um lo nain khuasung inn pawl a siat. Khuapi sung a laifang hrawngah an run thlak. Party Kung Myanmar Economic Ban kiangah an thlak. U Ni Thawng Lian inn khal a siat. Inn pahnih a siat ih lak ding um nawn lo, a parh thluh tiah khuasungmi pakhat in Zalen Media a sim. Vanzam bom thlaknak ruangah mithi cu an um lo nain inn pawl a siat ih inn neitu pawl cu hmun dangah ral an tlan tiah khuami pawl cun an sim. Kan dung April ni 12 khalah ralkap kawngsil in vanzam in bom an thlak hrim ruangah Kanpetlet khuami minung pakhat a nunnak rak liam dah zo. Nyaung U peng do awknak ah ralhrang 20 an thi. Mandalay ramṭhen Nyaung U peng sung hmunram nortu ralhrang pawl cu lamzin ah an rak do ih ralhrang 20 an thi. Ralthuam khal ṭhenkhat an long ngah tiah People Democratic Army ih ṭuanvo neitu Yebo Uk Su in a sim. Kan dung August ni 14 zinglam nazi 11 ihsin Nyaung U peng sungah hmunram rak nortu ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in Suṭi khua le Yuatik khua karlak Buta hlun kiangah an rak kap. Hi do awknak ah ralhrang 20 an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Ralhrang pawl hnenin kutden bom pakhat, inaka bom pakhat, 5.56 cerek 19 le 7.62 cerek 16 khal mipi ralkap pawl in an long ngah. Do awknak sungah Nyaung U lam ih ralhrang pasarih an thi. Cun Biusawṭhi hotu Tidayu Muni milai pawl khal minung 13 an thi. An zaten minung 20 an thi. Mita 50 hrawng ihsin hmun le hmun rori in kan rak kap ih kan mithmuh rori ah an ril tuk tau hngal. Ralhrang pawl hin an meithal pawl pai in an thilhlonmi pawl an phurh ruangah in kap thei ve lo ih mithi an tam tuknak a si. Minung 100 lai an si ruangah meithal pawl kan la thei lo, tiah Yebo Uk Su cun a sim. Kawkri peng do awknak ah ralhrang lam ihsin Major pakhat le ralbawi pali telin 40 lenglo an thi. Karen ramkulh Kawkri peng Asia lamzin ih Ṭaṭanku khua do awknak sungah ralhrang lam ihsin ralbawipi Major pakhat le ralbawi pali telin 40 lenglo an thi, tiah tualsung thuthang hram in a sim. August ni 4 ihsin ni 17 karlak sung Kawkri peng Ṭaṭanku khua ih do awknak pawl ah ralhrang lam 40 lenglo an thi ih mihlo khal an um. Do awknak pawl ah ralhrang lam tam tuk an thi ih an sun tuk ruangah Ṭanma 55 le Khamaya 545 battalion ih biuha hmu pawl ṭongkam an el aw ih an sual aw ciamco. Tu hi ralkap kawngsil in Kawkri peng sung ih khuate pawl ah KNLA pawl cangvai thei lo dingin vanzam in bom an thlak. Mani August ni 17 zinglam nazi 8 le minit 37 hrawng khalah ralhrang jet fighter pakhat Cungdu, Tayattaw, Ṭawngcia in Ankawng khua lam in a ra zam ih Caitalai, Bawdai, Anphali kiangkap le Asia lamzin ih do awknak hmun pawl ah bom a thlak ciamco, tiah thuthang hram cun a sim. Ralhrang pasarih an thi. Paku ramṭhen Nyaungli Pin peng Pazun Miang khua kiangah ṭum hnih an kap aw ih ralhrang bawi pakhat telin minung pali an thi, tiah Fire Dragon Battalion ih ṭuanvo neitu in a sim. August ni 16 zinglam nazi 10 le minit 45 hrawngah khan Nyaungli Pin peng Pazun Miang khua Suai le Luai lamah ralhrang le Fire Dragon Battalion, Tawcikan Battalion drone ralkap pawl nasa tein an kap aw. Hi do awknak ah ralhrang lam ihsin ralbawi pakhat le ralkap nauta pakhat an thi ih Nyaungli Pin hrambun Khamaya 20 Battalion le Nyaunglipin Madau lamzin ih um Yici Chawng ralhrang check gate ihsin ralhrang pawl in hriamhreipi an rak kah ciamco ruangah mipi ralkap pawl dong an sip sal. Cutivek thotho in sunhnu nazi 2 hrawngah Pazun Miang khua Ubu lam khalah ralhrang le Fire Dragon Battalion pawl an kap aw ciamco sal ih ralhrang lam pahnih thi in mipi ralkap pawl cu thi le hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralhrang pawl hi minung 70 ihsin 100 karlak hrawng an si. Pazun Miang khua ah hmun li ah ṭanhmun khuar in an um. Ralhrang pawl hin tualsungmi pawl harsatnak pe in inn pawl an siatsuah, thilri pawl an long, ralkap mithar ding mino pawl an kai. Hitivekin an cangvai ringring ding asile kannih khal in kan do pe vivo ding, tiah PDF hotupa cun a sim. Sakai ramṭhen Minmu peng Sakai Mungyua lamzin ah duty ding ih ra ralhrang pawl an rak donak ah ralhrang pathum an thi ih meithal zun thum an long ngah, tiah Butaika PDF ṭuanvo neitu in a sim. August ni 14 zinglam nazi 5 le minit 40 ah Minmu peng Sakai Mungyua lamzin ih ralhrang check gate pakhat ihsin duty ding ih ra ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in bawhcia in an rak kap ih ralhrang pathum an thi. Ralhrang pakhat in hriamhma a ngah ih meithal zun thum an long ngah. Sakai Mungyua lamzin sirah kan rak kap. Minung panga an si ih zinglam nazi 5 le minit 40 hrawngah an ra. Asinain kan bawhnak hmun ah minung pali lawng an ra lut. A hmun rori ah minung pahnih an thi ih minung pahnih an tlansuak ngah thei. Pakhat cu an kem kiang an thlen zawngah a va thi. Pakhat tu cu a ban ah hriamhma a ngah, tiah PDF hotupa in a sim. Hi raldonak cu Sakai pengkulh PDF, TGR, 11 Brother, Yinaka PDF, Black Eagle, Black Brother, Hero le Dimu Guerrilla Force pawl ṭangrual in an rak do khawmmi a si ih thi le hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralhrang ih bom thlakmi ah mipi menmen 22 an thi. Karenni ramkulh Phasawng peng Hmawchi hmunram ah ralkap kawngsil in vanzam in bom an thlak hrim ruangah mipi menmen 22 an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. Mani sun August ni 17 sun nazi 12 le minit 30 hrawngah khan do awknak zianghman um loin ralkap kawngsil in mipi umnak inn le sizung pawl ah vanzam in bom an thlak hrimmi a si. Zinglam nazi 7 le minit 50 ah veikhat, sun nazi 12 hrawngah veikhat bom an thlak. Zinglam ih an thlakmi ah mi pahnih in hriamhma an tuar ih sizung a siat. Sun nazi 12 le minit 30 ah bom an thlak sal ih zan nazi 7 tiang kan theih cin ah minung 22 an thi. Minung 17 in hriamhma an tuar. Inn 10 lenglo a siat, tiah U Bangya in a sim. Karenni raltlan pawl bawmtu Kuluan khal in nikhat sungah vanzam in bom veihnih an thlak. A hmaisa zinglam ih an thlakmi ah sizung an thlak ngah ih mi pahnih in hriamhma fate an tuar. Sun nazi 12 hrawngah an thlak sal ih minung tam tuk an thi. Do awknak khal zianghman a um lo ih an thlak hrim rori a si, tiah a sim. Colhni a si ruangah zohman hna an ṭuan lo ih biakinn ah an khawm. Inn ih an colh laifang a si. Bom an thlaknak hmun hi inn tamnak hmun a si ih dawr khal tampi a um. Mipi an tamnak hmun an ron bat hrim rori a si. Hmawchi hmunram ah do awknak zianghman a um lo. Suanlaitu le tualsungmi pawl, hmunhla ihsin hna ra ṭuantu le sumdawng pawl umnak hmun a si, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Phasawng lam an kah awk ruangah mipi pawl le raltlan pawl bat hrim in vanzam in bom an thlak hrimmi a si ih hrilawknak tuah an tum ruang khalah mipi pawl khuapi sungah kir sal dingin an cangvaihnak khal a si, tiah khuami pawl cun an sim. KIA in kem pahnih an la. Kachin ramkulh Mungin peng Indawci hmunram Mainawng khua le Mamungkai khua ih ralhrang kem pawl cu KIA, KPDF ṭangrual pawl in an sim ih an laksak ngah thei, tiah KIA palai in a sim. August ni 15 ah khan Indawci hmunram ah ralhrang le an kut hnuai SNA pawl thlakhat lai ṭanhmun an khuarnak Mainawng khua le Mamungkai khua ralhrang kem pawl cu KIA, KPDF ṭangrual pawl in an sim ih sunvu rori in do awknak nasa tein a suak. Ralkap kawngsil khal in an tefarual pawl hum tum in sunvu rori in vanzam thawn bom an thlak bawm rero nain KIA, KPDF ṭangrual pawl in an kem a pahnih in an laksak ngah thotho, tiah KIA palai cun a sim. Phakan Nanya lamzin khalah ral do bawm ding ih ra ralhrang ralkap 500 rual pawl cu KIA, KPDF ṭangrual pawl in thlakhat sung pum kharkhum in an rak do ih nitin rori in do awknak a sosang. Cun Phakan khuapi sung khalah ralhrang le KIA, KPDF ṭangrual pawl nitin an kap aw ih ralhrang lam thi le hliamtuar an tam tuk zo. August ni 15 le ni 16 khalah ralkap kawngsil in Amaipung khua le Sunnan Kong khua kiang ih company area sungah vanzam le ralthuampi an kap ih company kiltu kum 22 mi a thi. Phakan khuapi kiangkap ah thla hnih lai an kap aw zo ih nitin deuhthaw in ralthuampi an hmang, drone pawl khal an hmang. Kan dung naite khalah Lawa Kamai lam ihsin Phakan lamah ralhrang 500 rual lai in hmunram an rak nor. Phakan Nanja lamzin khalah zarhkhat lenglo an kap aw thlang. Phakan do awknak ah ralkap kawngsil lam an tuarna neknek, tiah KIA palai cun a sim. June, July le August thla sung ralkap kawngsil in do awknak zianghman um loin mipi umnak hmun pawl ah hriamhreipi an kah hrim ruangah mipi menmen 65 tlun an thi zo ih 230 zikte hriamhma ngah an um zo, tiah Kachin thuthang hram in a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.